ខ្ញុំកណែឈ្មោះអ៊ុនសុភ័ក្រមានចំណងមួយថាហេតុអីបានជាព្រះធោព្រះបរមគ្រូនៃយើងបានបរមងារជាអ្នកត្រាស់ដឹងមួយព្រះអង្គឯងនៅក្នុងលោកមកពីក្រៅពីព្រះអង្គមានណាត្រាស់ដឹងនោះអ่ะបើគេត្រាស់ដឹងអានឹងដែរមិនក៏ទៅជាមកអង្គឯងកើតមែនទេយល់ ពីព្រោះមុននឹងសាសនាសត្វក្របបូជាព្រះនៅលើមេឃឲ្យជួយទាំងអស់ដល់តែព្រះអង្គត្រាស់ដឹងថាសេចក្តីទុកនឹងវាមានអនាឲ្យវាកើតពីតណ្ហាវាកើតពីអំពើអាក្រក់របស់ខ្លួនឯងនេះអ្នកដែលថាអញ្ចឹងមានតែព្រះអង្គនៅពុកគ្រូផ្សេងៗអត់ថាអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងបើគេចេះដែរព្រះអង្គមិនបានឈ្មោះនឹងទេហើយមួយទៀតនេះមនុស្សទាំងឡាយតែងតាំងពីតូចរហូតដល់ស្ដេចពេល មានពិធីជួបជុំផ្សេងៗនាំគ្នាគោរពទងជាតិហេតុអ្វីបានជាព្រះសង្ឃមិនគោរពតើហេតុអ្វីចង់រើរឿងថ្មពាក្យថាជាតិនេះគឺវាទាំងអស់គ្នារួមទាំងស្ដេចរួមទាំងមន្ត្រីរួមទាំងក្រហមទាំងអស់អ្វីដែលពលឹងជាតិទាំងអស់វាច្រើនមុខពាក្យថាជាតិនឹង ប៉ុន្តែដោយសារព្រះសង្ឃមានវិន័យមួយគឺព្រះសង្ឃមិនអាចគោរពក្រហមបានទេយល់ណាវិន័យរបស់ព្រះសង្ឃមិនអាចគោរពក្រហមបានទេសូម្បីតែជាស្ដេចហើយយើងមើលក្នុងចម្រៀងសូមពួកទេវតារក្សាមហាក្សត្រយើងឲ្យបានរុងរឿងគឺយើងគោរពព្រះរាជារបស់យើងព្រះរាជារបស់យើងជាក្រហមយល់អត់ហ្នឹងហើយមិនសឡាញ់ទេប៉ុន្តែព្រះរាជាជាស្ដេចជាក្រហមហ្នឹងហើយបានជាលោកមិនគោរព มันถ่ายบังคมนั่งปนังเต้แต่ปนังได้เหม็นมันเหม็นมันสลั่งเหม็นมันไอ้คือโดยสาเหตุนั่งไงเนียงชมชมูเนตจีนิสต์ไอ้ดอนบุสโกบุสโกเอ้เนียงชมสมสุทธาเต้ตรึสมรวมจัดแบบนั้นกลมอ้อยทะเลขนมประเภทมนุษย์นรกมนุษย์เปรตไอ้เปี่ยมือเคลียร์ท้าจันจีเปรียชเนจีเมีย บ่อาจารย์จะเปรียบชนะจีเมียมนเปรียบได้จังเด้ชนะแล้วปัตย์วิธีชนะระบอบพระองค์มันไม่ชนะได้สิ่งใดอักครับเมื่อขนมมงคลปมใบปังชนะเมรีธิริยโดยเตียนชนะอาลาบกะเยะโดยปาเดหาชนะดำไรนาลากิริโดยเมตตาชนะสัจจกะในกรุณโดยปัญญา ชนะเนียงเจนจ้าโดยเปียสัจจะชนะนนโตปนนเนกฤตโดยอุปเตชนะเปียกาปรุมโดยกาซ้อมสันดายทั่วโดยกาออยสัตติชนะประพุทธอะไรจันเด่นได้จันเด่นปัตย์กรันท้าเปียกไม่ยืนในเย่ก็มันเข้าได้สกจัดจันเนี่ยดัตย์กลมออยจันขลุ่นไอ มนุษย์อาชเนียเนี่ยดัตย์บ้านคือโดยสารชเนียขลุ่นไอ้มวยตีกีฮัตขันไตตอลจรอมนุษย์อัดขมดขันไตกีเจ็ดพวกอักเกราะเลยยืนยืนอัดตรอมันตอบยุลอัตตนัยขันไตเขาขันไตแปลทางศิกรีอัดทนองทัวคืออัตโตสะเมียนตัวในตีสำคัญสำลับจัดอักเกราะขลุ่นไอ้อุตเตหะตะตึกมวยเปลี่ยนเมียนกอกรอในขนมหนึ่งการนั้นคือลูกไดโก้เวียนหนึ่งตัวเจ็ดตึกละ การนั้นตึกนั่งละอ้อยยังเมื่อบาดใดอัดเคยเตะเมียนในถ่าการนั้นยังจูบปัญหาไว้มวยยังอัดบ้านอบรมจัดอ้อยบ้านละอ้อยยังตื้อเตียงสิกได้จระเล้าเมียนในถ่าตื้อเตียงงงงึดขอกวิมินเวียนหนึ่งเมียนกลมหอกปั้นใต้สิกได้อัดทนเหมือนเมียนบ้านในถ้ามันน้อยดอสลายเรื่องเต้นนะยังจังปปุ๊ดเนี่ยกลมปูอัดทนกว่าอ้อยดอสลายอ้อยมนุษย์โตเต้มนุษย์อ้อยจานะตื้อที่มนุษย์เรศาคันไตโทบาน ขันไตโทมันเม้นตัวอัตรอมจมูกเปียกเกเต้คือเรศาจัดครูนไอ้กรมอ้อยจระเล้าหายการนามันจระเล้าโดยจิตตึกนกนงเปียงกิโกอัตละอ่ะจังเวียนนึกแต่เมื่อทลายดอกบาดใดเม้นในถ่าบ้าจัดยืนมันจระเล้ายืนหนึ่งเมื่อทะลุปัญญาเยอะแล้วเม้นมันน้อยดอสไรเต้โดยปีเขาเมียนเรื่องปองประชุมให้ดอสไรปั้นใต้ปองมันโยสิ่งใดจระเล้าโยตัวดอสไรโยปัญญาตัวดอสไรจังเปียกถ้าขันไตเม้นบ้านในถ่าเกิดทัวไอตามจัดเหม็นเนี่ย
Công vô lần chăng mê nê Mê nê Mê nê Vô lắm Nên là thay mình nước khăn tay on thói Mình vô lần Mình nước khăn tay cứ chứ mình nước miên ôm nài Mình nước cái kia hà mình nước khăn tay Mình nước miên khăn tay kia hà mình nước miên ôm nài U tê ho mấy Thầm lựa tê ho đôi chiều bốc bọt mà chờ Cót ọt thôn chất cơ rốt bọt bán Bê thầm lựa thơ khó mà đoán nó thầm lựa chăng mình phê tế Thầm lựa đạo muốn cao nóng Nâng à, đó tôi vô môn vào vĩnh, tôi vô môn tốt tớ là lạc bạch xoài xí Chú rút về khơi trái với xì, trái nâng về lùm môn khôi ọt tớ Thầm mà chồng vào vĩnh, là còn rô rướng, tôi vô tôi lẹ lựa đông xoài của họ ở thả bạch hồi Có họ Nâng à, còn là còn mất mà thằng Ờ, bạch hay môn dưỡng tôi rô ọt khơi Thầy còn thơm đang bạch mến ấy Bạch mến, hế rô xóm nữa Cô ta sắp ông mơ ớt mà chơi ta ớt khơi Cô ta bắt cậu bắt á Sma nó có ớt rô rường thế Mà nước chân cứ chìa mà nước miên ẩm nạch Bọn sân một đó phim chê phang phang con khai ta mà phlet thế Chân năng mơ chờ Ở phút mà đây nè khóc đáy vô đáy khóc chương vô chương Chê mà phlet Con nâng chăm bàn tha Cọt khăn ta bắt nâng cọt bắt khăn cọt lên ngay rồi Tại phút mà ớt thế nè Chích mà tích bàn cọt vô mà cắt cái đây xa làng vinh Cọt đau của mô phó tàng sân Phụ rương nâng phụ đặt mà có đăng nâng nâng tiệp nó nâng Thế mà cầm riêng phụ mà bắt ôi bạp ổ tập bạp bán nâng Ê con chết à, vô phụ ôn phạt đào chứng con xù Ê con xù nè Ô nè Chá Côn là ô, đừng đánh hạ thật côn là ô Con luôn nhớ nè Nè côn là ô, côn chết đạp ở phụ mà đai Chứ côn nè có họ mai ơ kìa côn là ô ớt ớt đi Chứ côn mình có họ phụ ớt Vì nó sẽ nghiêm cất chó, ai đó hay cất chụp xuồng cất đăng thảo bên miền Panha nhà, cất tinh đi ao tinh khóc co ao tinh ao giờ nữa, bà con na trăng chỉ mui phúc, con nâng ở dụ về, con nâng là o, nâng không, chăng á, con na ta có họ mai âu, ruột nè bán nè, bà con che cả ruột bà phúc mà đái nữa, nè tụng bay ta phúc ngọc tới có phải lưng phúc tam thai đây, có thai chăng á? Đang lên chân đối với gặp sáng xưa tiệt con mình của họ phục ớt mà ngày nắng và người ta miền hương ấy hương muộn cọt đăng liêm mình toàn rô rương ở thà tiệt miền này thà cọt ớt à dịch đây cầu nắng bàn vô lấy ní được biết ớt thôi nên mai trong buổi vô bị thi ớt một nấu pê cọt rô rương ở thà má đó cọt cất tiệt cọt thà cọt bắt đầu côn mình bắt đầu sờ lạp côn này Cọt ôi côn hộp bài ở hói ngút tức ôi sát Mấy bạn cọt phương chân Vì bố cọt tháp bảo rô rương côn môn bê về hộp bài Khai bị khăn về ọt hộp bài chứ cọt bảo bạn đặt tổ bê tiết Có nhớ Cọt cất tháp cọt bảo đào côn mến sẽ lạp côn nè Chân bê hộp bài hơi chân cọt hà Ừ chị ơi mọ dừng dây khuyên tích dừng Nâng à Còn ta hào phần nâng đăng thầm mến ca bị phía xà hói ai vì đây con á, sân từ lò chiên lục xong vì đây con không đua xa thôi mà mà đó đăng thế miền rương hái trâu mà đó bọt chướng thoại cùng quạt bầy đón lực đây giờ còn về chân chân chạy tam với tôi chân đăng thật quạt bạo mà quyền cá lấy chạy thành chân mình khăn côn rốt vây ớt ớt mà đó quạt xua mà đón mùi xua mùi mùi ớt bằng hai ca khăn cao tệ cái này mà chân bình dưỡng bịa khăn tay thương bên này thả mạch cả ớt thôn năng ớt thôn nâng dịch đây cao con tay mình bọc bóng ở quay để chọn giấy đi nữ tại đó sẽ chẳng tay vô bà nhà vô màu đó sẽ chết ta cất xua ta kết ôi xua chăm là gì cất xua ta môn nâng bất chỉ bắt rưu cầu về miền hạt xình cất xua chẳng ạ xua mùi mùi chẳng ạ ấy mà ta bạc mến á người nào ta bạc mến tiết nó cập đồng hỏi nữa Nâng à, bạch mên xua bị đòn Bị đòn Cọt cắt khăn nạch mùi thả Mạm bọt Xua mùi tiết xua lực bay đòn Môn nâng bất chỉ bạch Rưu cầu mên hạt xe Bạch mên á Nó là mên đó nè Cọt đạ thả bay mạm bọt Cọt rộp tục chứng á Đập bế chứng Cọt hạ bộ ôn thầm màu À, môn mà nè
Đồng mà nét mà mục mơ mục về tới việc đặt mục chồng về. Ở mà tao ốp bài cà bà thôi. Nâng à, dân bán cột xu ôi bồn giấy quân cột cầm riêng mặt mà đòn. Cột tha, cột xu mà đòn tiệt muôn nâng bất chỉ bạc mến rứ co mềm miền hẹp xên. Thả bạc mến, lại tròn, chỗ đằng xạ xây màu ấy nốt. Bán cột ôi thma tù rùm bọt. Rồi bọn nè để khu này sẽ lành, thông bế gọt ọt dô. À vậy để gọt bên chất, bật tuột tru hay nâng kebab đốm hay nâng thiền gọt tuột. Ôi ôi đọt ào tiệt. Sư rùl nè hả nâng, xạ mơ đó. Nguyên đấy. Đôi gọt, cất chai tiết gọt thang, gọt vây côn cứ vây và đào côn, mình mên vây xâm lạp tỉ. Bởi vây đôi đáy khai chú rô đáy, vây bọt thông khai vô khu thân nè, ai đặt tập bên đáy. Cứ vậy ôi ta chư xa bài kia hữu tế, ôi riêng ta. Bên anh? Bên cột bạp thà, ở vậy nè, mình mên vậy bước muôn bạch tế. Cứ vậy bước của họ. Rồi bó bạch ở việc bạch cho con, ở bốc trâu ca tầm mà giang bốc ôi con xa mọt rộng. Ta bên anh này? Rồi bó bạch ai rô tiết bàn. Bên tay bà con khôi chỉ mùi ở bốc của họ, ở bên nế, con ở đây nè. Bên tay bà con thằng ngay cơ rối tôi của họ bọc bạch kê con cho họ cúc à. Chẳng bây một bọn này chạm thật công của họ, công bọc ra. Thế nế? Nhi anh chưa được biết khăn tầy, miên ổng nai tăng phí nụ mát mạm hiên của họ tê. Chạm là hốt. Dù lật. Cho bậc khó hâm mang mang tiệc bị bày đầy tớ, khúc khắn đá. Vũ vi ạc bàn bà đoàn ca ọp rung. Dù lấy. Chưa mùi nâng ca bà đào con trâu bà đoàn ca ọp rung nô khăn nâng phong. Dù lật mai mai ô. Còn mà đây khăn mai mai chê được luôn anh tiến đang nè khá. Chê mai con bác luôn anh, chê chào tiếng. Anh nhôm bác mà ớt đai chê này. Bên miền rương chăng nè, cả đôi phân màu nâu tẻ ôn. Ôn chăng ớt đai phân nhiêu nè, xung bây tên nâu chút nọ bắt đai sử dàng mên. Nẹ sọc nẹ phùm mà đai đăng thảo phục mà chê chê con, rư có bà đào con đòi vị thi nà tỉ. Tại con tờ lách tờ cao tờ cao. Tăng bí túi đo thông thma mình đai hiên bà cạch nhôm bác xung bây tầm mặt tỉ. Ôi tớ cứ tớ hả, dàng chẳng thơ mục chung tích tích tớ ơi, khách khám ơi cơ tớ đẻ. Như là nhi miên ông nách đôi xa ấy, quát cục xong quát chật luôn quát ba miên đây tha. Rương nâng quát mân rô rương ngày nâng mên ban đây ta quát chỗ rô rương tê. Nấy cứ chi mà nông miên ông nót ai tục sát chật khăn luôn ai bàn chân khăn tấy. Cứ trông đại ớt xong quát nâng, cơ lại nâng, bất nâng. Hỡi, rô bị thi xa khăn ông ca đó, xài. Như là nâng à. Mên chanh đi, mên chanh chứ. Nhưng từ lên tiệm máy đó trở lập một quýnh mai dung ta miên bà bọt. Bà bọt mai nó miên bà bọt dương nè. Dung nâng tô sạc. Miên lô phẹ chìa bà chạy. Tùa dung nâng cứ chìa về nhặt từ rụp mới để cả lãng pru tô sạc mô lịch chật chìa bà chạy. Hay là tô sạc mô lịch chật nâng về miên lô phẹ nâng chìa bò rê chìa tạp bà chạy. Mình thấy mình sẽ đây sở lanh hương hai anh cô nâng anh bạn đọc bệ bài tức ở việc cao tô mà nọ cái này chẳng bị phạp đồ này chẳng. Và sân chỉ có ớt sở lanh ớt nước côn tới vì ớt phải cháy ở cao tô mà nọ phá lời chất hốt đòi dung nâng ấy. À dung nâng mình sở lanh thế nè. À, dung nâng cứ bởi đại khẽ thân năng chỉ mùi nâng cả bài. Mình thân năng chỉ mùi côn này cứ thân năng thân chỉ mùi nâng cả bài. Hãy đấy mình cứ thân năng thân chỉ mùi nâng cả bài. Rồi vì chọp chất chỉ mùi nâng cả chuộp ạ lanh chọp chất chỉ lô phẹ. Đó bởi vì đạch bì lô phẹ nâng bắt đấu việc và cả đời ca chứ cả tô xạ mù lợi chật cả làng. Vậy nhé. Nhưng vì chỉ cả đô phá này chật bỏ mày nâng bên mình hưởng ấy bỏ dương. Ở đây bỏ dương tớ đang tầm màu với nhầy. Dương khả năng chẳng bạp cho nẹ xả lanh bỏ ông, nẹ nực bỏ ông dung ấy. Bỏ ông bạp ngọt bái. Vì bỏ ông bà đại nạp biên ấy khóa ấy mà nó dung mà có cột. Mình tục bạp anh phụ hùng kì dung á, xong khánh tư dân miên chê tà nà ở kì dung ọt. Và dân miên chê tà nà trong ai kì ca túc ả nâng vi chê rương chê tà nà ạ của xó là bỏ dân. Xong khánh á, nâng vợ kà nà riêng bò rà mặt ú cư rương chân chân cư thlu mòn, đăng, đăng tích mòn rương chân chân. Khla hàn, chân bàn tha, của xó lăng miên chú mô thả chê cắt thạ, bà ta sụi sào, bà ta khla hàn, mút sụi khăn ông ca xùm rạch chất ọt. À sài lơ nà nà thà để viên chạy bàn.
Xem nuôi chi bần to thông hìm xung thôi em cùng ấy ta mà ha cổ sáu nay kể thì già chật bấy miên lệ cần nè đôi mặt đấy à mà ha cổ sáu nay kể thì già về ở trở ở miền ha cổ sáu nay kể thì già thế mà ha cổ sáu xén kể thì già xén mà ha cổ sáu nó cứ sầm đau từ đó tu bon để dân phơi rồi ngày nó không chỉ vật nó chỉ tiền chỉ sell phe vẫn đi đập thua mà ra miệt đa bay đa chui sủng cua kê anh cái này ca tầm rong tự thể ở trong vô trâu nó sát chia tu mà ha có sao là mà ha có sao là chết bầm bầy nè bạn cần thao về sầm rách tự tam ẩm pơ nè miền à mà ha có sao là vì chỉ tu sầm một than tu sầm một than bên đây ta chỉ tu hết năm ở cá chỉ ẩm pơ cam chỉ tiền chỉ sa lại chẳng tử chỉ ca sắp thổi chẳng tử nâng hay đo từ kệ thì ra chết lục priệp thiếp khóc niên chè à hê tụ cả cái đi giá chật bay nâng hào chú mùi ó à hê tụ cả cái đi giá chật bay nâng bây giờ priệp thiếp ở khóc niên cứ khóc niên mà hà cổ xa lắng đôi chì đam chơ đề miên rư cao nâu lỗ nâu bớt chì và chiệt chẳng hãy có chinh phá ca mà đôi chinh phá ca hãy cái nào rước về ở toàn đại tế viên nâng produce play ở trên chỉ play tiệt viên nâng miên ông nát ao trên play thế nên mà hai cuộc sống cái nào về cả lãng viên nâng bằng cả vị bạ nó vị bạ chỉ mà hai vị bạ cùng bảy nâng đôi chỉ pho là bỏ về đào tư mà hai cây thì già ní priệp đôi chỉ cá có phần tái cá nâng chỉ cá rồi bỏ đam chơ đại cắt rước trên ở hơi còn tại chỉ cá vì nấu xong này biết trình phá càng tính tại mình ách mình sẽ mặt tập hiếp ở trình phá là bà này đồng chơi thống ở tư hào ta cặp liêm nâng vì trâu trình phá càng bàn vì nấu chiếc sao nó không đồng chơi nữa hay vì ách nấu ách trình phá càng bán có bình tế mình ách trình phá là bà này tính bị sạch à kê đi ra chất nâng đối kênh chẳng đại xong xươn côn ti bàm phì xù thà ta nẹ đại thơ chạy đầy khổng vót chun ở bục mặt đai bong bốn sạch nhật sẵn đán bàn bón đai rửa tê bà mà chạy dù cho năm bàn mộc bọc xâm át mặt đoan mộc xâm át bê bón tự mộc xâm át cả đau phì nít rửa xong chỉ nẹ bọc xâm át chân chất chưa của sao bên nơi tay chưa của sao bây giờ thơ đời nực lực quân ở bụng mặt đáy bên nơi tay chưa của sao có bên tay bên sân chỉ dương thơ đời mình miền bình nhá mình ban vô đang sọc chung chơi đối chung cá cổ sao nó chỉ phải trái ở cả tô của miền này chẳng ban đâu không thua cổ sao chỉ phải trái này cổ sao của miền ạ cổ sao chỉ phải trái này ạ cổ sao của miền ạ cổ sao chỉ phải trái ở cả cổ sao của miền cổ sao chỉ phải trái ở cả ạ cổ sao của miền ưu tiên hoa thả lỡ dân nực hơn bậc đài bục dân dân cư ta vừa mất nó ở xóm rung ở xóm thành nạc gọt chìa bục mặt đai mình bỏ bóng chào rọt ở rìa vậy chẳng á chất nó chỉ cất ta nhiều ta để cất lãng chìa của xó là cái này còn nực hơn cơ tự phơi chạy đây đặt thiệt của rồi xóm xuống này nên là chất là o để bằng ao tư đôi ở nụ xa và đi lò lò nó cứ chìa mà hà cổ xó có vấn đề đòi bây giờ tôi vô từ phơi nâu vọt nó bảo đây vọt nâng kì vế dùm phút xong vì ai miên chụp vẹo vẹo vân hưởng đây xong nâng nâng đây nâng vua tạ cả này dân phơi chạy đấy lúc mà ai vô từ phơi ấy cao tiết ấy kì mà ai pra pra ấy cao tiết ấy đây nâng vì chọp chạy đầy dân nâng ấy tại chân tới dân ai chụp vẹo vẹo vân hưởng đây xong nâng nâng này chân ban ta vật tế dân nâng vật tế thay thế để cho chặt vô tật đại chặt đầy nồng vọt nâng đợi nâu phù mìa đợi nâu ấy lang cái nâng đôi khi mình tự vô chặt đầy ấy đặng vọt không ấy đặng vọt chẳng đấy thời thì vậy tớ bờ bột cô đại
cua đò đâu bây giờ chạy đấy miền tập buồn đấy để phục vụ sum đai máu à, thì mỗi phục vụ thì phí bảy bảy chế cấp vụ thì bảy bảy rồi hắn thì buồn sẽ đặt chạy cấp vụ để cua để thở đâu bây giờ chạy đấy còn phục vụ bảy rồi dương có cọt được hơi na thở tới na mũi là sao kì mò đỏ và bắp thô chỉ có ba chấm lại còn thạch mai phong hay đặc nằm côn trao ở bàn tàu vọt phù nẹt khắp bờ miền mọi mai nồng vọt năng tiết căn tận lên tàu vọt tàu mỏng đã chấn ban cọt bạc cạn rừng đằng này ngay ca phơ vọt phơ ấy năng cua tạ bài chạy cả lại được nơi mình đi ra tận rắm mà ai gặp hiệp chìm mùi gần cầm cá phơ mọi chỉ bẹ bẹ vân hưởng nắng cứ đầy na sầm rập vọt về chìm phù sòng năng cứ sầm rập tập ra pra chỉ xa thế rồi nè mình ao tư chị ai cái chuồn này là tụ bây giờ cột và xong để phơi nó có mình chỉ cột ong na đặt mục ngày rồi tới vì lên tới thà mà trả tiền cái ở tư chấm pu này na nắng về tư chỉ chấm pu này đang ngay phần cần ra và cái về chấm pu xong bên nó bắt xong ai mình xong tầm mà ong ai nắng tới ong na mau tiện đầu bàn là hột chẳng á đầy nó không vọt nè đối mặt lập lực ưu tiên hỏi thật đầy rót ưu tiên hỏi đầy rót ta cần ai cái thật đầy rót mà mình trời nó vô từ lộ bàn tề nóng đầy nâng và xong luôn ấy nó có mình ấy vô từ lộ từ đồ ấy bàn tề đầy vọt nâng đầy để kể về chúng phố xong nâng chẳng bàn nông đi ra tên đám chạy chỉ bị đạch mỏng đầy khăn nà đã sọp đã chạy đầy xâm rạp khó môi xâm rạp ấy nó nông mặc hàng ọt nông mùi khăn nè đầy nà xâm rạp bà bà chìa đầy dân cổ rục bồ chìa nâng dân đại đại chân tử những sư ruột lớn nông vật ở miền chợ đây những sư ruột miền ta ở tu mà chợ đây mỗi sư ra ở tư chim phù phổ put tâm mà giảng ấy thay thay nó còn miền nẹt xua đây cho bờ về cho bẹ bẹ vần trắng cua thôi mấy viêm mấy chỉ ca lui là hốt đau ấy miền tục miền tô thẹn là ruộng xây thế nên mới cần thay dương miền cách thôi ở về sơn la bị chợ bỏ dương ở tây hoa thay bờ đây nó về cho bẹ bỏ xong ấy chân tử rồi phượt bồn phượt tiền trường ca dương châu co sang đi co sang nốt đời kịch thả đôi chỉ ca son lại chụp biển nâng thành sầm khánh đỏ chặt dương cầm oai với khoa lượng nâng vọt mùi mũi trường ca pin sạt tạ chặt đấy rồi phơi bị giỏi em khởi nhá đã chân bà đây hai đường tại xua thả bàn bồn ở ớt đây ở ớt nâng mơ tạ chặt bà dương tạ chặt bà dương mạch vì ắt nó lơm pơ ấy chúng ta thưa hay mình đã tư mà đong có đây phần là bởi chất dương mình phẩm mát phong ôi tục ba là mấy ta chẳng bằng nơi ta sản phẩm của ai riêng tí vì chỉ vượt bỏ dương nó ở khơi thật vì chỉ phần này để chỉ vượt bỏ dương nghe xâm ra chất thưa ấy nhóm chim ở trái trong phần đào côn ở đá phần lỡ tế côn mình sẽ đạp xót ta khi mình cầm hò vì ở đất tự chết mình tí ơi cùng kịch hưởng đất chết đâu ngày về ai mau bây giờ lâu nắng á bị thập ở đau ơi là ó nắng định dây ngày muốn chăng ta trường cá bị bẹp bòn đang bị thi sa để dâng bờ đầu dâng con ta chọn ơi là ó vẫn bị bẹp bòn đang bị thi sa này cá bờ đầu nong này cá bị dồi này cá bờ đầu nắng trường cá về ở trâu tam robot sừng cúng á đôi chỉ vì sao một phần mà đai mau bây giờ gì mà nấu sọc này ấy chẳng còn nấu ta chăm chăm nọt tục là biết cọt từ tua bây giờ phần mà đai cọt giang mạch máu chỉ đôn cho ta phần mà đai cọt mạch máu sừng cung cọt ruột nâu nô mạch máu cọt do à vì thi sát nó máu phải đào cô nô này thì ắt trở bị ắt trở sớm bây ta nấu không sọc mai dương nâng chẳng này nhiều mà nụ bờ thiên vọt mà nó là bồ sản năng cọt miên côn bổ mùi cả thà côn bay muốn sến côn bay cõi sến sến cái này đặt chân móng vua chìm non về khó khné chấn vị thi sa tài mà giáng đặt đá lên đây cao này nằm côn nắng về ắt ắt vượt về ắt sự tập hiểm chấn về tôi là dừng mờ đài chấn ban vị thi sa này cao này dễ và ông thà trong miền pram tìm mối bịa vật tìm pi trâu miên bị giáo thì bây này dây đời chặt mệt tá thì buôn dây trâu cá thì pram mơ bọc cồn nhé chứng cá bây về liên đây cá phạp đô này sừng cúng á việc khó khó nè
chẳng còn tại không phải đau tài mình sẽ đạp chuyên cá về ai mau bị vị thị xa này ca phải đau bỏ dường nâng vì mình trở tay mà tại trở đặt bỏ cồn cồn class gì cả đau cồn class gì thì chạy cồn class gì chỗ chẳng ai bảo tôi là mơ mà nữa ấy chơi prau tôi tam chơi tôi xa bỏ mà nuôi nâng tiền cồn class cái đau ông bà này cái đau bị chư mau về nhà lời có miền này ấy cồn class tiếp bảo ban lực tự chặt ấy class class hố cọt sở bài chất năng thừa chứ mà nâng dân mình là chả đặc lẽ cả nạn nó khó khó nè chân vô tay vị thi xa mùi vô tử bà cứ mình cổ quan tê đối là sư thật tác nhông có bây thừa dạng mấy đầm bấy cài bà ở bục nhầm vì mình đang thao bục nâng mình chả đặc mạch phóng mà tha ta mà múc nâng thao vị ọt trâu tê chân bàn xông bây tê bà bút nâng có bà ông bà hành cả lưu ở dân đấy tha bà bịa bất mình bà giói bà khóc để chất người ta không chui ca chui kê cổ bất mình có bàn tay này mình ách khan ban ở chỗ nó trong cơ rồi mơ pel cuốn dây ọt pel na cuốn dây pel na mình cuốn dây mơ bọc cồn ta bọc cồn nó xịt xài ấy anh nó trâu mơ lơ à phep vị chật bao nhiêu tiệt đang chẳng trút bên đất mơ cùng học luôn ai phong á chuồng cá dương du du tục đau từ mùi cồn dây bắn ta dương phết chụp bắn thì cất ta chuồng cá dương miếng cùng học đá cùng học thòng ta dương ọt chèn dây dây pel đây mình cuốn dây chuồng cá chê tới chuồng cá a tới à bầm non là o nó phải là o hết có phần tay đó là mình nước chập vô thả bị ở khó nữa đôi trong cái này mà lòng dây chẳng thấy bây giờ chui kia ấy ôi bài kia hãy chăm bài đó đặt từng mặt đặt bài thử ấy thực bài nó bị xa tới nè nên à cũng ăn tự dưng ôi bài kia ấy xìm xì hay tao anh ôi ấy mình ọt anh mình ngọt anh ná anh nó mình bài đốt nè chui đôi chất mê ta đấy ọt ấy chẳng hãy bởi đôi mình bệt ấy cứ không thưa tăng bây giờ mà chôn thôm rồi hốt đó mà chôn tút thưa mấy ôi việc cắt và thôi ca chư nâng mên tên bây giờ lấy khá vì chìm bán sốt ta hỏi tại cái mên trong ôi chư để tại cái thưa mấy ôi việc mình chư chẳng mà thưa mà chôn lại căn để tô sở rô mấy chả thì phim môn mà chôn vừa rưng chẳng cái chân này đạm mà chôn chua thưa mấy cũng ôi việc plot với chư bây ấy chẳng ai chân này chẳng ai vốn là bà thao về chia viêm bán nó thấu vẹt thấu ấy có cái chạm thân năm phức năm ấy tiết thưa mấy ôi ca cắt bật thoi ca chư nâng mềm tèn nâng chẳng mình thay nâu bê để kê mình sẽ đạp dưỡng nâu bê để dây mình bán dưỡng đa xuống luôn dưỡng đấy luôn dưỡng mình cầm học ấy thế hãy đáy bàn là bỏ dưỡng là ó kê mình tính còn hôn khám bà lật là bỏ là ó nè bàn là xài tôn thật phải khóa tâm nẹ tâm nộn khóa cạp xài khóa ca riêp chom ôi bà là ó mơ khóa thuở cái tiện tiền chật người nhỉ việc khóa chẳng á chẳng mình cha tha che đọc mình sma nẹp và sọp mùi che men có phần đây mình sma nẹp và sọp luôn này ở che mơ mà nữa này che mơ nhiều này ở che mơ pe về lê cái thở cả ấy chẳng á hè phần và sọp nâng xả lá mình cột còn tê về tôi là khuôn ai miệng bắt bị sọt chân này bị ẩn lê cái thà visible come from invisible. Say the young ai mơ khởi nên việc mọc vì ở vậy để dân mơ ắt khởi đôi chưa cầm nứt đầm bay bằng cao say muối á miền nam mơ khởi. Đầm bông để cái chuột chay chúng cá dân mơ nè chuột chay mình mày lâu cái câu chuyện riêng đường chuột chay tôm mơ ta a result để cái từ tua bán năng. Ồ nếu ở cha tôi riêng chốt chơi dần, tôi riêng chốt chơi, tôi mơ khơi nha cái chốt chơi tay mình prom riêng thả hai để nó mà chốt chơi bọc cái phần màn cho nắm nó mơ ảnh nâng đôi dương mơ đau mơ chơi chăng á dương mơ khơi tập apply lõ có bần tay thật đăng thả apply lõ mà vì rưu nó không đầy thì dương mơ ảnh khơi nha chân nó bị cõi nên mà nó chốt chơi ta cái prăng cho mạch bàn việc trên nhà chốt chơi đang trên màu và nó dương chung khát khơi cái chốt chơi lên trong hiến trong tôi thua chốt chơi đôi kê mệt luôn. Khó thầm à. Nâng ngay chỉ ca lõ thập hiệp chi mặt đáy trong này nằm côn chẳng phần à xong rồi mơ luôn ai phóng khảy lột luôn dưỡng vì ai miên khó đài nó không ca prao vì vì mình xong nâng ạ tạ chỉ rạch bỏ côn á nâng chẳng thầm mà mình thlọc miên côn á phần là thlọc miên sơ chả ra đây sơ mình đổi khả nê tế sơ khá thầm mà thlọc vây của miên sơ khá thầm mà ọt vây hàng mình dây sinh ngạch của miên nhé vì mình chỉ rất khó khăn này mình ai vô tay mình rất môi tụ bà tụ apply xâm rạp mình được group này bà này
Ấy có mơ ba bà cam chiệt mốc chiệt khói ấy nó mơ mơ khói nha tụi mà tham mến ngô đăng tờ rô này nè mơ đã lâu nâng tớ khơi bịa mũi để kì đã bịa bịa nó bột tre và nó kì khẳng là lại bịa tịch lại bịa vẫn đâu ta đã thay chỉ mía kia bột tờ đá thì được nó không phát tê cả đợt sốt và ông ta thả anh được cái chỉ thua cả lòng tự hào anh na cốt chỉ thua mình toán một đòn phát triển bản thế để cùng phong và cốt để những ai bị sọt bàn tạm đa là phát triển bản năng hãy cái đã rủ mới mà share đấy đã thả nó về thì dân ngụt tật không tưng á, rồi tưng được về hố á, tật được về hố nữa. You cannot touch the same water twice. Nè mình ai pa tật đọt đái pi đòn bàn này, nó về thì nè ngụt tật không tưng, vô tật về hố tư, but enjoy. Có phần tay nè rì rì tật đại đại cổng phong tại một pa nè năng tờ phù, thấy nhé. Chương số thay dân dân ai tổ tốt phép thì chạy vì tức á ta vì tức nà tức đại hô mô mình toàn đó rước ở tức đại hô trên vì dân từ hai tâm phức dân trâu ta tổ tốt rì rì xa bài chất chỉ mỗi nâng tức đại cổng phúng thì bạc luôn dân nâng ảnh dân nam mình rương ở đất tất cả bọn ấy bạp ấy mình nạt đăng tê tùm côi kết ấy không đăng tê kết tả lâu nâng đôi dân bạc lại nó mơ tả lâu nâng ai mơ rùm sao mình thế sao mình bác tôi nạc lạc chụp kết trả lời nâng bán dừng bác tôi một rồi enjoy what you are having right now nâng be in present cứ nói không phải chụp bọn chất xa lạnh chất xa ọp dương ọt miền thơ viên à tụi mà mò tam phâu mình để mình tê mò mà mình phung miền bị bạt này hà dụ với chun mà nè nâu cô rê nè miền bị bạt này hà hay mọi thơ mà chú ý đỏ nè hay tụi lành khá nếp hai mà chá nằm khá nhé bia ấn đi mới kinh dây thà love and death always comes without invitation. Sẽ cái đây sẽ ha hay nâng sẽ cái đây sẽ làm nâng vừa mau bành chơi nhỉ. Nó bê đây sẽ lanh ấy ngủ mấy dân tôi bật tô thảm. Hay mấy cổ ngốc đó mà lắm. Thật nên mến trong bạc cao tỷ. Vì thấu cao bạc cách bạc cân chân tầm mòn. Bụt môn nâng tầm mạc khái bí mến toàn cao nạ cái đây sẽ lanh. Cô mến trong bạc cao về đây. Phân nợ thô tàng lái về cao tỷ hạt. Cao tỷ bạc chạy. Sẽ đây sẽ lanh có cao tỷ hạt tỷ giang đây. Nè khá là ở đây chụp cái này khả năng khơi mục cái này mơ mục cái này đầm phát nữa. Hạ đôi chìa tuôn vào lưng bà này. Anh nâng nó không thô hạ thật bốc bê son để về xe nè. Mình này thà thlọp hạ thật cú bê nhờ. Bị bê mà thlọp rùa nâu chìa mùi cái này ấy. Đôi chụp như này hôm đây chẳng nè khá là ở đây chụp bình khơi được châu chật tầm mòn. Bình nè khá là ở đây chụp khơi được ọt châu chật tầm mòn. Nguyên chồng này. Nè hay sự đây giờ lành mà giang tiết khơi từ bốn sầm manh thầm mà đà bên này chơi thật phơi bị giỏi đó khi chúng ta kia chụp on cho lang vui vui nước chơi thật cực tre thì tới với cả giờ lành này chân anatta thua dừng phải ở nghe sự đạp mau tha mình nữ không ẩm nạt bao giờ chân ban nhà để trâu chìm rán trâu từ tua qua cà bịch nữa tha viên trong ai à quay đây cả lò mỏ hải nó viên trong ai à quay đây cùng bông bọc cọt nó còn trong ai này trong đô là tập phối với tôi là đô hai bảo vệ đô hai bảo vệ mẹ đề miên sma đặt đấy đôi mà hà bà nó chẳng tha bốn vò thà chầm chà chăm sẽ đạp thố chăm cha chăm vị cha rồi nè thố chăm cha chăm phạ để bắt thua vấn đề này để vô cột vô chứ ba về nó cột đâu cầm lang nghề cột chạy cật thà cana cha à vệ giờ vệ rồi bỏ mình đâu cha mình sẽ đạp bóng quạp tỷ
cùng tha lấy đo từ prajna smart ở đây xung bay từ rub riêng cái đi chương cá là dương trong chiên tần đấy về từ chi tần đó về nâng lên rub về nâng chẳng bàn tham gia chơi ta sầm đai thua chỉ mũi khmer khmer hay đôi chị nãy nư atlet nó về ở đây quạt slap từ ấy chẳng quạt đôi thà nông lâu nãy vừa bỏ ti pưng ấy chẳng ấy tâm dụng mấy nâng cọt đi môn từ bôn và mấy cọt tiệt khai phì này có thà công tập ban thô nâng cọt đang thật thấu chô lăng vinh mà chè nâng này nâng cọt đang thật thấu chô lăng vinh mà chè à lâu nít tớp cọt nhô đôi khuôn anh thà cùng nít bì môn để cọt cực thà chả chăm sạp thô nữa nè tớp cọt vô thà cùng nít nâng ọt trời ca đề môn và mày cất sạp tới có cất thành chăng cha chăm sạp cha chăm sạp su thật cha chăm sạp nâng dương sạp vô từ thứ ấy về cha nâng á sạp vô từ thứ ấy rồi vô từ cất có về lên lớn vô từ bị cha rồi ná có về lên lớn sạp ở mốc lịch ở cày ấy đầy dương thay sạp thua nâng về về pua thiết bất ở đây đại bệ sư ma sám phật sẩm đại mà nó cứ vị thi đọc sai bảy nhà hà bởi dân giờ chăm cứ vị thi đọc sai bảy nhà phu mà nước dân cao một miền bị na thọ bảy nhà thế thì bảy nhà thông một phật cứ nơi phật chật nương ai nương à nhiệt nhôm đừng có hành nhôm nhôm đã tham ăn miền thọ bảy nhà này mẹ này nương à cần là kiểu gì nên là ở miền tháp Panha đấy, từ tàu tầm miền. Bên Panha nó tịch rư chân, dùng cọp chặt dương ban khang rư ớt. Chúng ta miền Asrai lơ Panha từng sống ở Asrai lơ vị thị xã để dựng kịch. Kịch thao về ở chỉ Panha thống thống. Kịch thao về tích tích cực thở ớt cực ớt à cứ đôi xa rừng chật nâng từng ớt chẳng bàn vì thi đầy dương ai sẽ đạp hay vô một cực vô một bị cha nè không chỉ vật bán nhận đông cực mà không mê cực lươn chiên mà nè không mê cực lươn chiên hay vô một bị cha là nè ôi việc thân đặc tư nó không chỉ vật tư chẳng bàn ca bạc để bạc tam bia kia thôi nó chạy tới có ăn về nè ăn nghe phê chè càng nghe dương miên pê đi thay này cầm lăng cái phần nạp lâu chất này mình này đi thay ba này nhìn nhộn rừng nâng rừng của ba sọ nẹ chinh châm mẹ đà bệ đá nó cả vì bộ bệ chết bỏ quạt nâng quạt thật lập bỏ bong mà đài quạt chào là quạt bần tay nợ pê đại quạt mà chụp bệ sạc mà xăm phút bỏ ông tay anh tay xâm đài anh bình dồn bì ca rồi nếu không có đồ xa, ta đã rịp chăm chỉ vật dạng ná ôi xa rộp, tam thua ta chẳng tới quạt tụ bay phê quạt miên bộ phuôn hay trời bộ phuôn nâng nhu nhung ôi quạt bệnh đình mà đài chánh đôi xa mà đài chá có quạt bệnh đình tam bộ phuôn nâng đài rai rạp bạp rương nâng đò bệ sa ma sam put ô quân vợ ông thả bỏ bớt vợ ông đây chậm rãn khi vợ ông công tại bàn đã say nợ thua để vợ ông tra bẩn dồn sụn đài máu cùng ấy khi vợ ông từ lẹp bằng mặt đài bạt hơi để xa phe gì che tay nhung nhung ở khi vợ ông nâng bỏ bằng mặt đài chào tới cột đọt say bàn từng pì nung về nâng bộ phun cái đạn lẹ khán á cái đạn lẹ khán tha và mình bỏ dây cha năng tế cái chọc chào lại và nằm muôn năng thưa đo tầm nạ ca năng chết thật thưa tục bọc mà ninh mà đai năng mà đai còn cha còn là ngất phân hệ phong nó chuyên ca rê bài pin tia chẳng mau với như rê ca prap ở đây thầm mà đai năng thưa chẳng cái trom ba này đã tự oi ngụt đau thật đau pê thì chạy thật chạy pê chạy chân tư
bần thiệt bất khuôn ấy đạo thì chạy bệnh mấy năng đạo thì chạy bệnh có thay thì chạy bệnh mấy bần là dù prap ở đây tư đây cho thằng thơ mấy tư gọt cha bần là mơ dù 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 bần là từ bốn tình nế bọn anh cùng cùng khoa khoai vì mặt đáy từ bốn mặt đáy tục ấy ôi ôn nẹ mơ bọn từ phơ ca tới khẳng cao cho càng nghe bần đắng ôn chỉ bộ buồn nắng phơ ban bạn muốn bóng bảo là ô dù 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 khởi tập ở đây nó chạy thả chỗ chặt luôn hết chập tăng tự lệ cầm hoa đạm ở đây nâng trong cái đó kết hợp ở đây nó sẽ lãnh luôn ai chiên mà đáy coi ở đây nó bỏ bằng mà đáy chào hãy có dây thắng ô nè ô nọc mên cầm lăng nơi mên bờ trom mình bán hay xâm ra chất thật bất chìa trâu chênh tư mến bông đang thật khọt dàng mạch tế có bần tái chìm phù mặt đài bóng gọt cha hơi gọt ọt bị bóng tư gọt mình đang thật tự tí bừng ấy tế chẳng ôn xâm lăng ca cua cho nâu tiệt bán có bán nâu mình bán có tam tầm nà chẳng á phần đó đời xa ấy đời xa gọt miền thô á gọt miền thô chẳng có ọt chúa chụp bòl chúa chơm tam ca chạ cho chế nên là riêng đó nghe đại quật tự o quân prasama samput nưng đại quật kết từ phần tìm phật đạo bổn nó có mình tự na đây có nhẹ luôn xong có ma tô sập cột từ bàn pháp từ từ biệt ngày nưng tới chụp rồ riêng to cho mùi mặt đài tiệt ấy chăng bàn prasama samput và ông trathamani là ba sợ lo hơi có bàn tay đời xa nẹ chụp tật tha quật nhực nhực tượng nẹ mình bỏ bong mặt đài chào có bàn tay vì muốn nẹ thọp bỏ bong mặt đài chào nè thì thọp bình cao tới phở ống cứ vui bọc bà chiến bàn phở ống lực vì rường nâng ạ rường để gọt tần nào rường nâng sợ điên khá nè nâng đôi tật khá nè là biệp đôi khá nè chẳng bàn nó gọt chanh ca chạy chạy bao phổ phốn đánh mai chào mẹn thế mà đáy thật lẽ luôn tàu si chân nguồn kể đào tàu si chân nguồn kể bàn thay chân nguồn tình tôi chắc căn là chân năng cả bài mọt mối tư spray small sand dù ở cả bà mọt bấy nó dù mà thua trường kran chế đam mên là ngôn tình mên sật đáy tình sẽ giấy bòn đột bố chia chùm buộc mẹ tạ thua cột cột bậc cao việc luôn ấy nữa thà mà tạ thua nó thua slap thọp lư bị đau mót thà sạch chăng về à mà ta về cha rồi có sạch chạ thua nó mình che prai prul bộ thua nó mình che sạp zone cột cật thà thua nó web zone bắt hơi à thua là o nó ban thua là o ban phật pru ấy pru pe để cất chân bị bẹt nương pe để kê bật đánh cất chân bị bẹt nương sập tại bộ phận nương miền miền cua miền tận nguồn hãy cái cháu đã cất từ tiệt bộ phận thảo côn và sàn nương có sập bật đầy nương thạch khơi đấy mai bằng ai nương chừng rai cất nơi dương ở miền cồn này khơi nhất cất khẩn trình tới dương miền cồn cất nương cao cái này miền hơi cất có chưa tam bộ phận chẳng tử hay chẳng có cái lực tố gọt thật gọt chẳng rầy chẳng ạ chẳng bàn thầm à chẳng nông hình là nghệch mình vẹp bọn nâng chụp nư ấy ấy nâng thua ấy cửa xa đồ chẳng rôn cửa thân á bàn chết tên này dây nâng á rôn cửa thân á lộ hốt đo tư mình ách nâu chụp mùi khả nịa bàn lộ hốt đo tư bạch bạc cửa xa đồ xa ta chụp nư phá đẹp phá đạt nâng cái nhá còn là kịch thầm mặt đai cao kiểu này chẳng rai chong ấy chẳng có đinh mặt đai chào lấy cái nhé anh đang mơ vì ấy mau chìm nửa phải đẹp phải đà mến thầm mặt đai thế nè cà nà bật bong xà ma tật thệ hay đôi chìm nô mê cha tật thệ màu vĩnh hay mê cha tật thệ nâng bệnh dây tật đo lô phẹ đo là thầm mà nè dung ấy thế à nông ủa tật thệ với cả mùi lô phẹ nâng hay cả mùi thầm mà nè dung nâng ai và họ ngay cái chỗ chật bà phẹ thầm mà nè dung nâng và nè nông này thố nó cứ tật thệ nâng ai mến dây tề cao cho mỗi lô phẹ nè sờ lành sực đây sọc luôn anh tới chưa chừng này phải đây phải đạt tới lẹ bằng ấy còn lẹ lẹ mình cua lẹ mình lẹ rồi bỏ cua lẹ thế rồi lẹ rồi bỏ mình cua lẹ rồi đo mặt đai nè miền cồn ấy nó có lẹ bằng cho này
chẳng hãy quạt nó vừa tôi chất nè thật quạt không sờ lạnh côn tăng tại vì tội cơ đội mà màu nắng hay đã cất thật trong ban ấy bị cô nó vẫn nó vừa tôi giật luôn ấy nó bị chừng rầy từ bên tấu ban quạt cất thà thua là o nó sập bà đây quạt vô tụ bố chia đo mà tạ thua cái thà nó bố chia đo mà tạ thua thua là o để sập bát hạt ấy ban chỉ mà nó phơi là o nó về ban phò là o nên à chân tới ca nó bộ put chỉ mà cha này dân nó vào sau thì chia chia sắc cả tê và rìa có ban màu thì mà thôi chỉ priem cha môi màu priem cha máu xua tha mà nêu priem mà nấy ta niên thưa ấy lắm niên priem mà nấy nó thạc nhom cùng phong tài riệp chồng tầng vai nó bố chia chùm bố mà tạ thua để sạp thua là o để sạp thua là o nó không biết nó không lộn đi tiết tê ai bàn sạc cả tê và đấy nó xua tha niêng cho bát đấy tha sạch chạ thua rưu có thua là o nó bị sạp bát niêng cho bát đấy bạc không chất đấy nâng ạ tha nâng ạ thua nâng ạ chân bàn rô ca bon sơn rô ca buông xuống thường ớt sạch ớt cho bát đôi dây nâng chăng đối priem ở đây nâng chăng cái nào phải hai lần về ớt chứ ba thì cốt có chay trăng tháng nhom có mình chứ ba đây có bàn tay sai chỉ vật nhom đi nhom đôi chim mình ban tổ tu pho là o để tha thua là o để phơi là o nâng về chân pho là o nâng về ớt ban khơi chăng nhom khay tôi chim mình nuôi chừng rầy tôi bình tử thấy nhé bán sự cả tê và riêng nâng tha mà niêng niêng priem ở đây niêng cùng vô được chân nào lại thua mình chết sạp lời sạch chạ thua mình chết sạp lời quân là thua mình chết bạch bằng lời mình ấy tê niệm phụ tài sức đây là o rộp bỏ niệm tớ phơ ở dương nực hơi niệm nộp bê niệm được chứ nè sức đây là o rộp bỏ niệm mình sạp tê côn nực mình khơi như tê nhông chỉ niệm nực hơi ấy lư dương nâng bình chạy thà niệm đai là bộ bật ạc rõ nè đài l mình đăng quân nâng trâu tờ tu rong tục giang mạch mà nếu là bây giờ mà này niên chăm mơ cho dương nâng tờ thơ ôi côn đồ mơ côn đồ bỏ niên tiếng ơ tiếng côn nó không bù hẹp hòn rồi lê tờ chị đầy sạch ôi ơ rồi cột chẳng nó cột phẩy hạ bùm chẳng ngọt côn khá nhầm ấy khá nhầm miên chồng tờ thơ bạp côn ấy đòn mà lăng tê bà lột miền rệt miền nằm nạch mến xong thuở ở dạng ná ôi tự côn tự tuôn xoá nhầm vinh cho bàn hơi là ồn hơi cái này tực chật mà đại đợi chả ơn mình dây từng ôi đợi chả ơn phía rồi chả ơn cứ côn phơ khó về khăn ấy bàn tay đợi bề để côn đăng luôn cứ chọc thầm bàn năng ấy toàn hình chân cả từ về đấy có tập phơi rất ấy xem bấm pay côn nó có côn nó ruột rồi mà đài nằng bảo vệ nằng côn để bỏ bong mà đài chó cứ ba sọ để chụp vào ăn nằng hay phục quân nó có phục quân bị mồn nằng mà đài nó có mà đài bị mồn nằng hay vợ anh nằng ban mau chi bệ sa ma sam put chết trong cõi nồng đường nằng kỷ lơ bị đường bộc cô cả tàn nhu ấy tê phần này bị bẹ quan bị thà phơ là o tới bây mình khơi là o nó oi phò lắm phơ oi mình nuôi dưỡng đến miền ca cực khó đôi niên priem này nè mà trong sọt cọt nguồn tận năng miền rừng nó chỉ ưu tiên hò mình nuôi dưỡng phơ là o cho nên nó phải bắt tha mình trong ban ấy một luôn mấy phần tay vì ở ngay khơi phò với tôi chỉ tuân với tôi chỉ osma ra đây chỉ bị xét nè để trong phải vô kê phải hạt phò bật năng mà dưỡng lực rừng chào son ấy chỉ đau nó đăng lục ta phơ ấy tôi dễ cái thai chút đó nè là dây du cái thay chuột tại ai nâng du tới bờ sẽ cái đây phía diêm sẽ cái đây ọt một nâng mình mòm té ai cho đồng cua đồng cờ ai ọt sẽ cái đây phía diêm ai tuần mà đây o đang prang tuần này tiệt mà dây prap kề sẽ đạp ai sẽ cho vì ai chẳng hay xem cái nào thay có thọ miền sập hiệp chặt bẹp nâng cạn mà đòn đài
Phần tay đó chia cầm lăng chất nó miền rừng phí thì mỗi cứ ok để dân ai thuở bán hay đây cơ dân mình thuở dân đạt từ luôn anh chẳng hay mà giang tiết có chết thật hơi nhận nhóm cột ao sinh nhà màu thà cột dồn mẹn thầm mình dồn lề chẳng đôi nhẹ chẳng thầm mình liên dồn cho bà tầm mối còn nếu ta nông nay thầy dân ai bị chơi đẹp ôi mình đôi dồn bàn đài còn nếu ta chưa cầm lăng chất đài nè chẳng xa được hiệp mùi mà nhắn thua ôi mình cầm lăng to từ một tiết sinh thật à.